Rabi bangandir xadanga geli tele Mourabitoun xubaru loraqe. Mauritanie jamaane ŋa haqqati ke be i daga teye taxe ku ŋa geli Pakistani jamaane ŋa i kata a bangandini nanti lenki kota ŋa i me ɲameri yenkini se suku ŋa an ga a laqe lono o ku ŋa silamin jamaanu o xubaare ŋa te lenki kota ŋa i siginto ɲaani. Sendika be ka sikki i ku ŋa geli sahankara ŋa a suntoxo naburun saha ŋa lenki ku ŋa i xa siginto o ɲaani ku ŋa kudo i gollu ŋa i ga tella ntelle e kane moxo o ke be. Emel gol ɲaŋano ŋa i di kittun kirime na butugun sikke deberi i ku ŋa na bangandi nanti misowo o ku ŋa i kata a bangandini i ku ŋa i ti i ma fankangandi deruwa deberi i daŋa a ga kusini i kamma geli sahankara. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa i ga gili ti xadanga geli tele Mourabitoun. Xubarun po fana ngeni i kebe e yaku ŋa Mauritanie jamaane ŋa a suntoxo i ministre kebe ga sikki do jamaanen sella dun xubaare ŋa a do kappalle maxu do demande a ken Ismail Wul Cheikh Ahmed. A kata a bangandene haqqati kebe i ga daga teye Pakistani jamaane ŋa geli taxeya. Taxe ke noxo ŋa i kata a bangandini nanti lenki kota ŋa ɲameri yenti se sumaxa ŋa an ga a laqe lono silamin jamaanu n xubaare ŋa i kata a bangandini ku digamu i kata i kono o ku ŋa haqqati kebe i ga taxu do me yirigi ku ŋa a geni i tannaxaten do i tax segu unde ŋa i gedi deberi ku do o ku ŋa i ga me demana geli silamaxu unka ankara ŋa. A do o ku ŋa i ga i kittu un kinni me moxo o kebe e ku ŋa fi gobu i ga i tarana do me e ku ŋa a do o ku ŋa i ga fayini ma i wuyaxe e kita a na ku ŋa geli fini ku ben ga sikki geli i politikin kara ŋa geli silamu jamaanu ku noxo ŋa. O nda girino ŋa ministre kebe ga sikki geli ji senden kara ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa haqqati kebe e ku ŋa i gedi i taxe e xoore e deberi i ku ŋa geli Afrique nkara ŋa a ga sikki geli ji senne nda ŋa. Ministre ke a ken Mohamed Hassan Wul Bokhres a kata digame ŋutu na a bangandi i ku ŋa nanti yirigi i ku ŋa i ke taxe a ɲa fartaŋe e ku ŋa i gedi i kota xorondi a geni i ku ŋa i taxu ku yirigi geni i tampilande en taxe ŋa. Ken noxo ŋa a kata a bangandini a ti i kesu u ku ŋa ma i gedi fayi i ga feren ku beni ɲaana a ku ŋa kudo i ga me demana geli fof suwa geni deninde nda ŋa kani geli jike kara a ŋa ku ŋa geli Afrique ndunde ŋa moxo o kebe i ga an xawanta a do fof suwa geni geli faggeye en kara ŋa a do fara kundu ga deberini geli i kappe noxo ŋa. A kata a bangandini a ti kudo i ga fayini i ga feren ku beni kutunu geli yerdo sine 2003 a na ɲi a ga sikki i geli ji senne en kara ŋa. I kata a bangandini ku ŋa i ti anniya kebe ga i maxa ŋa ku ŋa yere do o ke ŋa fofo suwa geni yorinda ŋa a na ɲi i ku ŋa a gi i gesu a do fi dantanto a su ntoxo ku ŋa geli i fofo suwa ga sikki ku ŋa geli birado on kara ŋa i ga maxa kori ku ŋa kensu ina ana a kensu una an mbogu yaxe e moxo o kebe e ga an xawanta. Sendika a ku ŋa a na ɲi sendika ke a ga sikki geli sahankara a suntoxo naburu ŋa. O na a bangandi xada ŋa o ga serbeni xili vétérinaire ni ŋa lenki kota ŋa i yandi i kittun kirime ku ŋa i gi i taxu do me e ku ŋa kudo i ga fayini i ga feren ku beni kutunu a do société kebe i ga xili Kamek a ga sikki geli yitte mbana a kara ŋa i ga fayini i ku ŋa i ga me demana a moxo o kebe i ku ŋa a na ɲi serbeni ga sikki geli naburun saha an kara ŋa i xa ga katana du walla gollu noxo ŋa moxo o kebe ga nfatanta. Goli ɲaŋano ku beni i ga sikki geli Emel kara ŋa, Emel ku ŋa programme geni i ku ŋa o na a bangandi xada ŋa lenki kota ŋa i xa di kittun kini me na butudun sikke deberi na bangandi nanti misowo i ga maxa a kori i ku ŋa i na i faba geli i fofo suwa geni ɲammoxon posire ŋa geli Emel ke goli ɲaŋano on kara ŋa moxo o kebe e ga an xawanta. O na a bangandi i xadanga kunga i butudun sikke ke noxonga, i kata a bangandini i ti fankanna deruwa deberi danga ku nderu kunga, a ga sikki gilli sahankaranga i be e kunga suppo funkudusu an gana a xaji kunga ke en dere ga katana o xufini an kammanga moxo o kebe e gan xawanta gelli lapitane en kani noxonga. Ken kunga lenki kotanga i sikke ke e kunga i ti ma fankangandi i dema ɲammoxo mposirenya. Ken gana dangi kunga murabitunun xubar sankanonga i di kittun kinime kunga na ɲanka killinge mununga kudo kunga nan daga jamane lomunga nan daga i tirindi kunga maxan kuto o kebe e ga tengene kunga jamane ɲimmanke nga hakkati kebe kunga a ga jofe Espagne njamane nga kunga i do maxan kuto o kebe e geri kunga i geti i jamane ke e kunga nafangoyi hella wo hellante. Ken kunga i kata microni nga i kata i koyini i jamane lomunga i xa a kunga i xa kata i anniya nkono. Kundu ɲani soni kallemu soni xammugano xa geri fofo baga do xa kata ɲana noxusu. Kuwani lenki xubaru nga gelli tele murabitun xa kati o bucce xa wara ma o na xa simmandi do xubaru loraqe. Mauritanie jamane nga i ministre be ga sikki do i jamane sella dun xubare nga haqqati kebe a ga daga teye taxe gelli Pakistan tori debe nga a kata a bangandini nanti lenki kota nga ɲameri yenti se sumaxa nga an ga laqqe lono silami jamanu xubare nga a suntoxo serbeni geni mukkuni nga. Sendika be ga sikki i kunga gelli sahankara nga a suntoxo naburu saha nga kunga lenki kota nga i xadi i kittu nkinime nantaxu kudo i ga a fayini kunga i do o kunga golli ɲanka kebe i ga xilli kamek a ga sikki i gelli tunkaranga. Programme kebe i ga xilli Enel i golli ɲangano mbutudun sigi i timisowo i ti ma ɲammoxon posire ɲa a do deru kunga a ga xufini i kammanga gelli saha nkaranga. Kundu ɲani soni kallemu soni xammutano kuwani lenki xubaru nga gelli tele murabitun. Xa harbisa tan i be gana lefi yilleni xubarun fayini, Alla wa i fayini murabitun page Facebook nga, ken kunga o wutini xa danga o xumbene, Alla gana dunge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.